Samua le torang so bikin. Makasih banyak. Ya, bawa selfie dia. Oh iya.